Чӑваш Ен Пӗтӗм Раҫҫейри «Герой партти» акцие хастар хутшӑнать. Проект тӗллевӗ – ҫамрӑксене ҫӗршывӑн паттӑрӗсем пирки аса илтересси. Акци пӗлтӗр пуҫланнӑ. Малтанах партӑсене Совет Союзӗн тата Раҫҫейӗн геройӗсене хисеплесе уҫнӑ пулсан, кӑҫалтанпа Украинӑра ирттерекен ятарлӑ операцине хутшӑнса пуҫ хунисене те халаллаҫҫӗ. Вӗсенчен ытларахӑшне Паттӑрлӑх орденӗпе чысланӑ. Шупашкарти 39-мӗш шкулта харӑсах 3 парта уҫрӗҫ. Паттӑрсем пурте тӗрлӗ ҫулта ҫак шкултан вӗренсе тухнӑ. Виҫҫӗшӗ те Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫ хунӑ. Игорь Худяков пурнӑҫӗ 1984 ҫулта Афганистанра татӑлнӑ. Рудольф Макаров Ҫурҫӗр Осетире 1995 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче вилмеллех аманнӑ. 20 ҫулти Константин Баклушин контрактлӑ службӑн рядовойӗ Украинӑри ятарлӑ операцире пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Партӑсене уҫма пуҫтарӑннисем ҫамрӑксен паттӑрлӑхне ялан асра тытассине пӗлтерчӗҫ. Ачасем ҫак шкулта вӗреннӗ Костя пирки интересленсе итлеҫҫӗ. Ун пурнӑҫӗ, ун ҫапӑҫури тӗслӗхӗ вӗсемшӗн ӗнтӗ кирлӗ пулса тӑрӗ тесе эпӗ шутлатӑп малалла. Ҫавӑнпа та пӗтӗм ҫамрӑк ӑрӑвӑн, пӗтӗм шкулсенче вӗренекенсен, ытти ӗҫлекен ҫамрӑксен малашлӑхӗ, Костьӑн тӗслӗхӗ вӗсемшӗн усӑллӑ пулсан питӗ аван пулӗччӗ тесе шутлатӑп. Ҫав темӑпа эпӗ хам та нумай ҫыратӑп. Ман шутпала, Костя мӑнукӑм ҫинчен те манӑн ҫӗнӗ хайлав ҫуралать пулмалла тетӗп.